masha ni gaw Karai Kasang mada la ai amyu re ai majaw, Karai Kasang gaw shi amyu ni hpe htum mat na, woi mat na gaw shi n ra sharawng ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang na dai ni na ndai hkying hte anhte myu masha ni hpe htum mat na, woi mat na hku na, hkye hkrang na matu, anhte hpe dang yu yu nna, anhte hpe ndai sa dat ai rai nga ai, ngu hpe, ndai anhte san sha chye na hkam ai. Langai mi gaw, anhte myu sha ni Karai Kasang a chyeju hpe sakse hkam na matu rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte myu sha ni Karai Kasang a chyam hpa hkam ai, hpung tsat hkap tsat hkam man mat na matu n re sha, Karai Kasang a hpung shingkang rai shada ni sakse hkam na matu rai nga ai. Ndai matu hkawng a majaw, dai ni anhte mungkan e chyam hpa sa wa ai rai nga ga ai, ngu na hte tsun yu ai. Dai gaw anhte a prat a chyum hpe anhte bai hti yu ai na hte, lahkawng ngu na hta gaw, Madu Yesu Hkristu a myihtoi hpe anhte lu la ai gaw, dai htani na asak hkrung lam a lam hpe mu ga ai. Htani na asak hkrung lam hpe mu ga ai gaw, anhte Yawhan a daw kaba laika 14 kaji 6 kaw, 6, 7 kaw bai shanhte ni, ngai gaw lam rai nga, ngai gaw tengman ai lam rai nga ai, ngai gaw Karai Kasang na tsun ai rai majaw gaw, anhte Madu Yesu Hkristu a na kashu kasha ni rai saga ai, shi a na myihtoi hta asak hkrung hkawm sa saga ai nga jang gaw, dai lam de anhte hpung hpung na ni rai nga ga ai, ngu ai tsun yu ai. Madu Yesu Hkristu hkawm sa ai asak hkrung lam hpe anhte hkan nang hkan sa shapraw rai nga ga ai. Madu Yesu Hkristu a hkawm sa ai hkrung lam gaw hpa baw ta? Shi nan tsun ai, wudang lam re, nna tsun ai. Wudang lam ngu ai shaloi, anhte ni mung dai ni na mung, Madu Yesu Hkristu a wudang ntsa e sak si hkam nna shangun da, da i, ndai hku tsun mayu n re sha, wudang lam ngu ai Madu Yesu Hkristu tsun ai lam gaw, tinang a na sadi pahkri, tinang a na hkum shan, ndai lam hpe n re sha, Karai Kasang ra shawng ai nang wa hpe myit nau na ya, nang wa hpe hku hkawng ai daw jau ai, daw jau ai asak hkrung lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam ting hte jaw shaloi mung, shi a na matu ngu ai shi hpa mung n nga ai hpe shi tsun ai. Jahkrawn ni gaw n lu ai, mahkra hku ni gaw sit lu ai, rai shi gaw hpa mung n nga ai. Shi a asak hkrung shi asak hkrung lam mahkra gaw, shinggyim masha ni matu i, manang wa matu hkrai hkrai re nga ai hte hku ai hta shaloi, dai ni anhte mung Madu Yesu Hkristu a myihtoi lam hta asak hkrung hkawm sa na ngu ai shaloi, anhte a tinggyeng hte sha anhte machyum na asak hkrung lam gaw n jaw na re, dai gaw myihtoi hta asak hkrung lam n re sha, ningsin hta asak hkrung lam n re sha na re ngu hpe tsun yu ai. Mahte daw kaba 25 ting hta hti yu shaloi, sagu hte bai na ginhka hpang jahtum na nhtoi hta e, dai hpe hpa na hpe, bai na sahti kaba hte Lazaru a lam hpe yu yang gaw, hpang jahtum na ten hta e, tara jeyang na hpa baw majaw ya na, mungkan a asak hkrung ai shaloi, nang gade a matu, nang mungkan a asak hkrung hpe, wora nga ai ni gaw asak hkrung ai i, n re sha, dai wa hpe dinghta kau ai i, dai lahkawng sha hpa na, htani na asak hkrung ai matu ai maga ni hte gaw, Htawra, marai de, dai myu lahkawng hpe mu lu ga shaloi, anhte mung ndai mungkan na anhte asak hkrung ai mahkra gaw, manang wa hpe daw jau ai, dai hku na anhte asak hkrung, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung de hpung de na asak hkrung ai, dai gaw anhte a myihtoi hta asak hkrung lam rai na re, ngu ai hpe tsun yu re. Anhte ya hte na shi laika hta hti yu yang gaw, Bill Gates hte shi manang wa Warren Buffett gaw, shanhte a lu madu mahkra hpe, lu madu na 90 ya hkrai nung a hkum ai lam hpe, mungkan ntsa na matsan dik ai ni hpe garan ai gaw ai, shanhte a lu bang ai, shanhte hte rau sha, su dik ai ni mung, shang lawm za nna, lu nga ai. Ndai zawn rai na matu, ndai zawn rai na matu, ndai gaw, kaja wa nan shanhte a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang ra shawng ai asak hkrung lam, Madu Yesu Hkristu hte hpung de asak hkrung lam re nna, ngai gaw hkap la ai hte, dai majaw anhte a asak hkrung lam gaw, hpring de hku ra nga ai, anhte dai ni ndai hpang na hpung hkawm sa wa ai, anhte galaw ai, anhte shang lawm ai, mahkra gaw, tingnyang a matu rai nga ga i, dai ni sha, nna anhte daw jau ai asak hkrung lam rai nga ga i, ngu hpe anhte myit yu shara rai nga ga ai. Ndai mungkan ga ntsa hta anhte galaw ai mahkra gaw, anhte a matu galaw ai mahkra gaw, ndai mungkan ntsa gaw anhte tawn kau da ai sha rai nga ga ai. Anhte manang wa galaw, manang wa matu galaw dat ai, matsan wa hpe daw jau dat ai mahkra gaw, htani htana de hkrum mat wa na, ndai rai nga ai, anhte myit yu shara rai nga ai. Tinang a matu galaw ai mahkra gaw, tinang matu n rai mat na, tinang Shi yawng a shawng nna, mungga ga gaw, shi sa wa ai mungkan masha ni hte hkye la na matu, kaji mi hkum ai ni hte, hpawng hkum hpawng ai ni hte hkye la na matu jaw ai e, nga, n hpaw n hkrang ai ni hte myihtoi jaw na matu sa wa ai e, nga na tsun ai hte, ya hpang htum na shi tsun ai gaw, mungkan ting de du hkawm na, Mahte daw kaba 28, kaji 19 hku na lam e, mungkan ting de nanhte jang bra hkawm sa wa na, shi a mying ningsang dat ai, hkam ya na, Karai Kasang a na kashu kasha, Karai Kasang a na nta masha hta shang wa na matu shi htet tawn da ai hta hpe anhte mu lu ga she. Dai ni anhte mung, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ga ai hpang na, anhte sha anhte Karai Kasang a hkrai na asak hkrung hpe sawng hkawm sa na n re sha, Karai Kasang hpe dai ni chye taw nga ai, ndai mungkan masha law law nga ai, anhte a nbawk hku ningbaw ngu nga ai, dai ni hpe anhte bai sakse hkam na, Karai Kasang a mungdan hpe hkaw hkap nga ai hta, shang wa nawng daw jau na rai nga ga ai, ngu na tsun ai. Madu Yesu Hkristu tsun nga ai, hpa mi gaw myit taw nga ai, dan na na masha ga, anhte yawng hte htet da ra ai. Bai nna, Mahte daw kaba 5 kaji 14 gaw, nanhte gaw mungkan ga a myihtoi rai myit dai, mungkan ga a shing rai myit dai, nga tsun ai. Dai majaw gaw, anhte gaw, anhte hkam la ai myihtoi hpe bai hkran kajat na matu hpyi lu nga ga ai, ngu ai hte, dai ni shadum nna tsun myit dai, hta, anhte Madu Yesu hpe myihtoi hkam la lu sai ni a, kaba 3 hta e, anhte ndai hku mu lu ai hpe tsun tsun lu re. Dai majaw gaw, jahtum hku nna, dai ni anhte mungkan a poi daw nhtoi rai ga, anhte nna gaw, anhte a masa majaw, anhte poi daw gaw n sha ai. Rai timung, anhte ndai poi daw sha ai ngu ai lachyum hpe, anhte dai ni bai jahtum yu ai. Ndai poi daw communion service ngu ai gaw, anhte hkalup makam nna jang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe bai dum na matu, bai shanan na matu, sha ai lam rai nga ai. Ndai hpe anhte gara hku na anhte chye na ga n kun, anhte sha ga shaloi, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa e si hkam ai ni hpe na hkaw kau ai sai, anhte shanan nna anhte sha ga n kun, dai hte sha anhte shanan u ga ngu shaloi, Karai Kasang galaw lai wa sai, Madu Yesu Hkristu galaw lai wa sai, ga mung anhte shanan nna sha ga n kun, anhte bai myit yu na lam rai nga ai. Anhte ndai kaw e langai mi shadum yu gaw, ndai poi daw sha ai ngu ai gaw, Hkrang Kau Hpan Ing, Simon Kau Hpan Ing hta e ga gaw, nang a gaw, renewal of